Assalamualaikum, Pok. Waalaikumsalam. Dari mana aja nih, Bang? Lah biasa saya mah kerjaan saya mah luntang lantung. Lah baru nongol udah sore ya. Iya, luntang lantung. Bang dari mana bae ini? Tadi rencananya saya mau ngeliat si Ewon, nono romannya di rumah sakit. Emang apa dia sakit apa? Sakit apa nih emang namanya ya? Itu ya lupa saya tuh, bahasa dokter dah susah banget nyebutnya. Kalau kata kita mau bengek kali itu. Bukan jantung kerendem, katanya zaman sekarang kan jantung kerendem bilangnya pada. Lah iya kali ya, jantung kerendem Iya ya. kali lah, apa banjir itu ya kali ya? Iya, jantungnya. Romannya saya mau tengok deh kemarin. Dan apa belum nengokin? Lah iya, saya WhatsApp tak anaknya nih. Iya. Di ruangan apaan ya? Ruangan flamboyan apa ruangan apa itu ya? Lah masih lupa begitu, Bang. Nah, Iya. iya. Terus, Bang, kalau kita menengokin lah, Bang, kasihan, Bang. Sama teman yang begitu, Bang. Iya, pas kemarin mah akhirnya kagak jadi dah, sekarang kagak jadi lagi. Ya, nggak bisa begitu sih, Bang. Ah, juga bingung. Jangan orang susah, abang nggak tengok orang ada, abang tengok jangan begitu, Bang. Lah, Dia juga manusia, Bang. Kalau tengok sama teman. Lah iya ya, Po ya. Nah, nggak boleh begitu, jangan pilih kasih. Lah iya, kemarin mah kalau giliran orang kaya masih gercep banget. Lah nggak boleh begitu. Lah kagak boleh gitu, Pak. Kalau di mana itu banyak orang kaya, banyak orang susah kan ditengok udah alhamdulillah. Kalau orang kaya Iya, kan dia iya. bawa makanan, dia kan kagak mesti tengokin katanya. Iya ya, kalau Bono. kalau orang susah mah orang-orangnya orang pada ogah Ogah nengokin kali banget ya. lah, emang pisan banget itu Lah, menurut iya, aku. kalau giliran orang kaya mah ngomong Lah, gercep banget. bejejer orang aja kan lu. Yo, yo, Anu yuk, iya, begitu ya. bono pan iya. Iya, orang-orang di sakit pilek juga rumah didatengin kali ya. Iya, begitu kalau ada itu bakal susah mah. Iya. Bodo amat. Sedih amat lah kalau jadi orang susah ya. Siapa lu? Lu Lah, begono. iyalah loh.